Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр Чураанчык уһуйааҥҥа олоҥхонон утумнаахтык дьарыктаналлар. Оҕоҕо норуот тылынан уус-уран айымньытын иҥэрэр сыаллаах араас бырайыагы үлэлэтэллэр. Ол туһунан улуустааҕы корреспондеммыт Тамара Сметанина бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэйиҥ. Саха омук аатын ааттатан күүстээх-уохтаах бухатыыр уоланы Айысхаан бухатыыр диэн атаннар кээбээлээх кыыс оҕону Күөрэгэйдээн Куо диэн аттаннар ыал киэн ытыгы буолан олорбуттара эбитэ үһү. Ноо! Бу курдук Чуораанчык уһуйаан үлэтин сүрүн хайысхатынан оҕону кыра эрдэҕиттэн олоҥхоҕо уһуйуу буолар. Маны ситиһэр сыалтан уһуйаан иһинэн араас бырайыактар үлэлииллэр. Биир оннук бырайыагынан 2019 сылтан оҕону, чуолаан уол оҕону олоҥхоҕо акка сыһыарар аналлаах сыарҕалаах атынан айан бырайыак буолар. Ол чэрчитинэн быйыл улууспутугар уонна нэһилиэкпитигэр олоҥхо ыһыаҕынан Үүтээн олоҥхото диэн проегынан үлэлии сылдьабыт. Ол курдук 2023-24 үөрэх сылыгар уже үлэбитин хаҕалааппыт балаҕан ыйыттан олоҥхоһуттар төрөөбүт алаастарыгар оҕолору сурутунарбыппыт, чаайбыт төрөөбүт дьиэтигэр, музейга артынарбыппыт. Онто хаамай туох тэрээһиммит Константиновтар сылгы базаларыгар оҕолорбутун хархалаах атынан илдьэн олоҥхолотон, күрэхтэһиннэрэн, сахалыы аһатан, онно үүтээн тугун кытта билсибиттэр оҕолор, онно сылгыны кытта. Ол курдук уолаттар аҕаларын кытта сыарҕалаах акка олорсон сылгы базатыгар тиийэн күрэхтэһэн, олоҥхолоон, элбэҕи билэн-көрөн олус астынан кэлбиттэр. Барбытын кытта, анна убайдарбытын кытта, анна осааппыппыт, күрэхтэспиппит, анна мас саһалааппыт, баапылаахпыт мас хайата бүттэхтэрэ анна маһы сааллыбыт. Бырайыак манан түмүктэммэт, салгыы кэҥиир былааннаах. Олоҥхоһуттар төрөөбүт алаастарыгар ыйынньыктары туруоруохтаахпыт анал билиэлэр. Бу алааска киирэн бу бу Чайби төрөөбүт алааһа, бу Мэлэх Мэхээлэ төрөөбүт алааһа олоҥхоттарга төлө бара турар. Ону түмүктүүр чааһынан бу үүтээн олоҥхонон ойуулук оҥоруохтаахпыт. Биллэрин курдук, Эмис нэһилиэгэ сэттэ олоҥхоһут төрөөн-үөскээн ааспыт нэһилиэгэ буолар. Онон өссө да эдэр олоҥхоһуттар үөскүүр кэскиллээхтэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.